Tere tulemast Vanamaugu põrgu kööki. Sõbrad nokivad minu kalal, et ma olevat oma salatitega ja muu juraga nagu veganiks muutunud. Salatit peab sööma, selle vastu ei ole küll midagi, aga mina ei ole vegan. Mina olen ikkagi lihasööja ja et seda tõestada, siis täna ma teen sellist. Mul on siin kaks ribitükki ostra lihaga, et teen ahju liha. Grillimisest on tõesti juba kõrini, et teen ahju liha, maitsestan need tükid ära ja siis räägin edasi, mis saama hakkab. Kõigepealt ma tõmban selle naha maha. Vaata, see on see membraan siin, see valge. See tuleb ära võtta, sest muidu ei pääse, maitsed ei pääse siia külge. Ja see tuleb päris lihtsalt ära, kui sa selle ääre kätte saad. Vaata, see ääre kätte saamine on üks raske töö, et siit edasi hakkaks ta argnema. See laguneb ära. Vaata, kus on kurat. Noh, ütlen nüüd olukorda. Ma tahan ju näidata ja ma ei saagi. Proovime teisest äärest. Ja kui siit ka ei saa, siis tähendab, et ei saagi. Aga siit vist hakkab tulema. Kui ääre kätte saab, noh, ta ei taha, ta on libe selline, ta ei taha hästi sõrme vahel püsida, siis peab võtma paperi appi. Siis võtame paperi appi sellepärast, et paperiga siit ta välja ei libise. Noh, näed, tuleb küll. Okei, nii, seda oli vaja tõestada, et see membraan siit ära võtta mõlemal tükil. Vaatame, see on natukene paksem, aga sellest ei ole vist lugu. Nii, siit ta ei taha argneda, võtame siit otsast. Grillimisega on tõesti sellel aastal vedanud eestlastel, et sa ei pea ootama seda grilli ilma, et see on nagu kogu aeg olemas, isegi liiga palju on teda. Ja siis, kui vihma sajab ja ujutab, noh, grill on vett täis, märja grilliga sa eriti midagi ei tee, aga siit tuleb isegi paremini seda. Nii, all right. Siis on niisugune lugu. Vaata, nüüd ma võtan... Need asjad segan kokku siia kaussi, millega need lihatükid kokku määrin. See on selline lugu nüüd, et maitsestamine on tähtis ja 3 tundi tuleb lasta sellel värgil siis seista. Siin on mul 1 teelusikatäis soola ja 1 teelusikatäis suhkrut. Siin peaks olema tegelikult pruun suhkur, aga kuna mul seda ei ole, siis ma kasutasin soola. Siia nüüd hakkan panema värke. Esiteks must jahvatatud pipar, teelusikatäis. Teiseks terav chili. Ka paneme niimoodi, et on teelusikatäis. Vast sai, 3/4. Mõni tera jäi puudu. Siis on meelissoneeli. Meelissoneeli on üks Gruusia maitseaine, see on ka hea, siia ta läheb ka teelusikatäis. Siis on kuivatatud küüslauk, see siit august ei taha välja tulla, ma panen seda siit niisama. Noh, põhjas kinni või. Seda läheb ka teelusikatäis. Okei. Nüüd on järgmiseks paprikapulber. Suitsu paprika, seda läheb ka teelusikatäis. Vaata, kõike läheb teelusikatäis. Ja lõpuks koriander, seda ka teelusikatäis. Nii. Ja siia läheb kõige lõpuks peale. Mul on Worcesteri kaste. Seda Worcesteri on Eestis ka olemas. Tundke huvi ja nõudke hästi varustatud kauplustest.
liha on mul eelnevalt natukese soolaga seisnud. Vähese soolaga. Ja ta selle 4 tunniga muidugi nii palju sisse ei tõmba kui vaja. Ja nüüd ei ole mul mitte midagi muud. Kui ma määrin selle mängu kõik siin kokku nüüd. Segasin selle hullu värgi ära. Võtame selle sellise kausi, paneme siia. Kausi siin on parem sellega kamandada. Nii, ja lihtsalt vaba randmega. Noh, sa tead küll, kuidas see värk käib. Paneme siia need värgid. Ma panengi siia sisse, siis ma saan siit seda võtta ja määrida. Okei. Nüüd on muud, kui paneme selle asja, tõmbame siit kokku. Need kohad, mis on ilma, need paneme ka, et oleks olemas iga koha peal. Natukene. Okei. Nii. Ma ei jäta siia kaussi teda seisma. Ma panen nad kohe, pakin niimoodi ära, kuidas ta läheb ahju. Ja ahju läheb ta 200 graadi peale. 200 graadi peale ja tund aega. Vaata siis, kui ta on tund aega sul ära olnud. Näed, mul on selline küpsetuspaber. Nüüd ma panen nad siia küpsetuspaberi peale. Nii. Panen selle paperi kinni. Ei, teisi pidi. Nii. Ja siis ma võtan fooliumi. Ja panen fooliumi sisse. Panen need asjad siia fooliumi sisse. Ja siis paned ahju panni peale. Nagu ma ütlesin, 180 graadi. Oleneb lihatükkide paksusest, kui suured lihatükkid sa turu pealt saab, poest siis selliseid ei saa. Isegi kui saab, on hästi. Nii, siis paned panni peale. Ütleme 1,5 tunni pärast. Võtad selle panni ahjust välja. Siia on tekinud vedelik, need lihad on poolenisti siin sellel vedelikusest. Need lihad võtad näpitsatega sealt vedelikusest välja. Ja sul on kindlasti mingisugune rest kodus. Noh, igasugused resti on. Päris pesukujutus resti ei sobi. Ja siis paned veel korraks ahju. Aga enne, kui sa uuesti ahju paned, need tükid määrid vedela sinepiga kokku. Natukene õli ja natukene vedelad sinepid. Pinseldad kokku. Ja siis paned ahju. Ja siis vaatad seal. Noh, sul on taburet kindlasti olemas. Istud tabureti peal ja ahjul on selline aken, vaata. Siis seal taknast vaatad sisse. Kui ahi on pime, sul valgustust ei ole, siis võtta taskulamp. Taskulambiga saad. Kuulad mingit muusikat. Lihtsalt oled seal köögis. Vaata, selle muusikaga on selline asi, et üks teise klassi poiss, nad elasid Lasnamäel. Ja teise klassi poiss elab 3. korrusel ja kuna ei tahtnud naabri täidida, siis ta läks rõdu peale akordionit harjutama. Ja vastas majas kohe samal korrusel ka rõdu peal oli üks koer. Ja nii kui tema siis mängima hakkas, nii see koer seal vastas naast pani Tund aega kuskil mängis ära seal väikeste vahedega ja kui tema pidas vahed, siis koer ka puhkas muidugi. Ja siis tuleb äkki
kõrvalt sealt tema kõrvalt korterist rõdu peale üks hommiku mantlis ja trussikute peal mees ja ütleb, et kuule poiss, mängi mingit sellist lugu, mida see kuradi koer ei tea. Vaat niimoodi. Ega muud midagi kui grillile vahelduseks tehke ahjuliha. Salatid jäävad ikka samad nagu olid. Need sobivad ka ahjuliha kõrvale, mitte ainult grilli kõrvale. Hääd suve! Kes ei ole põlvini või munadeni mees, vees, munadeni mees, et kes ei ole põlvini või munadeni vees, kui suured ülevõjutused tänavad siin utsid. Mul tuleb kohe meelde, kui ma kunagi Aivar Tepoga mängisin nendel koloosi lõikuspidudel ja siis oli Vello Viisima ja kadunud Sulev Nõmmik, noh, nad on mõlemad kadunud. Olid seal nagu nalja tegemas ja siis Viisima ükskord küsis rahva käest, et kes on Eestimaa kõige lühem mees. Keegi ei teanud ja ta ütles, et see kõige lühem mees seisab minu kõrval, silmad ja kohe kotid. Nõmmikul olid silmad all hullud kotid. Ja proovi seda ahjuliha, mis on ikka pikalt mõliseda. Kohtume!